Aventura na mar. Un dia, Lukas durmi timenti el staba ta piska. El staba ta spera pa pixi kume arôs ki el staba ta uza sima iska. Di rapenti, bara di peska di Lukas kumesa ta treme. El korda kel óra. Kel-li é kuzê? Un kriatura staba ta luta pa skapa di bara di peska. Kel kriatura puxa i puxa bara ku txeu forsa ti ki Lukas kai déntu di agu. Kel kriatura puxa-l pa fundu di mar. Lukas odja ma kel kriatura éra un kóbra grandi di mar. Lukas odja txeu tipu di animal ki ta vive na mar. Lukas ku kel kóbra di mar nada tudu djuntu. Kel kóbra leba Lukas ti un rótxa i el fla-l, Nha ovu sta prézu baxu di kel pédra grandi li. Lukas pintxa i pintxa ku forsa, má pédra éra pizadu dimás pa sai di kel lugar. Nton, Lukas tevi un ideia. El abri se saku di arôs ki staba na se onbru. Kes animal di mar ki staba pértu di es, nada ti Lukas pa bai kume arôs. Lukas pidi tudu kes animal di mar ki kreba kume arôs pa djuda-s tra ovu dibaxu di kel pédra grandi. Tudu animal fla ma es ta djuda. Nton, es bai pa rótxa pa kumesa trabadju. Kantu es txiga na kel pédra grandi, es pintxa i es kontinua ta pintxa ku tudu ses forsa. Dipôs di txeu sforsu, es konsigi tra kel pédra grandi di kel lugar. Lukas odja kel ovu ki ten txeu valor. Lukas stika mô i ku kuidadu el tra kel ovu di la. Kel ovu kumesa ta sakudi i ta treme. Kuzê ki sta kontise? Di kel ovu sai un kóbra di mar pikinoti. El staba suguru. Kel kóbra grandi fika txeu kontenti. Lukas ku kes otu animal tanbê fika kontenti. Ku txeu emoson, Lukas fika kansadu i el kaba pa durmi. Kel kóbra grandi di mar karega-l na se kósta ku txeu kuidadu. Lukas torna korda na bera di mar. El odja se baldi ki staba vaziu xeiu di pexi. Éra tudu un sonhu?